Vous connaissez la phrase de Kierkegaard? Le contraire du péché, ce n'est pas la vertu. Le contraire du péché, c'est la foi, au sens de confiance. On pourrait lire toute l'histoire d'Israël à partir de ce filtre-là, et cela dès la période de l'Exode dans le désert. Après le passage miraculeux à pied sec au milieu de la mer Rouge, et toutes les interventions de Dieu, il y a eu des grands moments de reconnaissance et d'action de grâce. Par exemple, 145, 146. Alléluia, chante, ô mon âme, la louange du Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis, chanter mes hymnes pour mon Dieu tant que je dure. Heureux qui s'appuie sur le Dieu de Jacob, qui met son espoir dans le Seigneur son Dieu. Ou encore, le 77 au 118. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous le redirons à l'âge qui vient, sans rien cacher à nos descendants, qu'ils se lèvent et les racontent à leurs fils pour qu'ils placent en Dieu leur espoir et n'oublient pas les exploits du Seigneur, mais observent ses commandements. Qu'ils ne soient pas comme leur père, une génération indocile et rebelle, génération de cœurs inconstants et d'esprits infidèles à Dieu. Esprits infidèles, oui, ils l'ont été parfois. Il y a eu des moments de doute. Dieu est-il vraiment au milieu de nous? C'est-à-dire, nous veut-il vraiment du bien? Quand l'eau était amère, ou bien manquait, ce fut le cas à Massa et Mériba, doute encore et récrimination, ce que la Bible traduit parfois par les murmures du peuple lorsqu'on a eu faim, et Dieu envoyait la manne et l'écaille. Doute toujours sur l'intérêt même d'avancer vers la terre promise. Clairement, la confiance a manqué bien souvent. Et les psaumes se font l'écho aussi de ces moments-là. 105, 106, avec nos pères, nous avons péché. Nous avons failli et renié. Et c'est toujours la même histoire. On demande pardon, on promet de ne pas recommencer, et on recommence. On a eu maintes fois l'occasion d'expérimenter la tendresse et la fidélité de notre Dieu, lent à la colère et plein d'amour, comme il l'a dit à Moïse.